Acu? S ccerṭ a Ḥsinu. Acu ccerṭ-ik? Tella ṣṣadaqa, ad k-yawḍen 50%. Tella ṣṣadaqa, ad k-yawḍen 100%. A Lḥemmic xzu cciṭan, ugad Rebbi. Barki ur tqelliq ara, barki ur sḥissif ara. Ma d aksum d ayen yellan, ad k-t-id-nawi. Wis ma taweḍ ṣṣadaqa, wis ma taweḍ ṣṣadaqa. Rǧu, tella ṣṣadaqa n 50, tella 100%. Aha ihi, ma iɛedda-d ini-as ad nruḥ neɛlakuy. Aɣ niqḍa. Ad as-nini. Wellah waqila ten-wwi. D acu wwin? D iṣurdiyen. Xedɛen-iyi s Rebbi, wwin-ten. Xedɛen-k s Rebbi, wwin-k iṣurdiyen. Xedɛen-iyi s la course. Nniɣ-as atan ufurgu-agi atan yettraǧu, ay aqat nxelleṣ. Ḥamid. Ihi wellah ar ten-wwin. Acu ara k-xedmeɣ? Ah, Ḥamid, da. Wellah ar ten-wwin. Wellah ar ten-wwin. Ibiden wellah ar d-wwin. Ihi wellah ar tessirdem. Ad ten-nessired? D acu ara nessired? Ad nessired. Ad tessired afurgu. Ad ten-nessired. Intérieur neɣ extérieur? Ah, wellah ma ẓriɣ. Intérieur neɣ extérieur? Extérieur, ad teqqimem da. Intérieur, extérieur, ad ken-rreɣ. Atan ak-iqqar extérieur, teqqimem da. L'intérieur akked extérieur ak-iqqar de la retour. Amek ara nexdem? Ih, intérieur, extérieur, d acu iwɛer? Acu akken i ɣ-testeqsaḍ a ccix? Ah, tettuḍ. Dɣa keččini, nniɣ-ak s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? S larkul a ccix, s larkul. Ay, susem! Qqim ar lqaɛa. S larkul i tettwassen tmurt n Leqbayel. Acu-t larkul-agi a Iḥu? A wagi d ccɣel n yergazen, mačči d tiyawin. Jamais ad teẓreḍ ṣṣeḥ sɣur-sent. Ruḥ, ya Rebbi, ḥaca ya ḍari. Ttana ayɣer akka d-ixṣer lḥal. Ziɣ d abalu i k-d-igrarben. Lǧanaza deg uxxam-is, Lḥemmic yebɣa ad d-yehḍer. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Lǧanaza deg uxxam-is, Lḥemmic yebɣa ad d-yehḍer. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Xemsa d aṭas ya deg keččini. Yannick, teẓriḍ acu k-d-yenna Ɣezlan? D acu? Yewwi-d baba-s lviza. D ṣṣeḥ Ɣezlan? D ṣṣeḥ? Yeɛni skiddibeɣ nekkini? Ay skiddibeḍ ara. Ad truḥeḍ ɣer Fransa a Ɣezlan. Sɣaṭaw dagi qqimeɣ ɣur-wen, ɛyiɣ di tmurt-a. Ihi, arwaḥ, mimi. Qrib, qrib, ncallah. Yettru-yaneɣ Dda Ɣezlan. Mazal ɣer qeckuc n Facebook. Iḍ-nneɣ-d kan yewwi-d lviza, umeɛna s anda akka i d-yewwi? Ɛṭik lviza kan i d-yewwi. D l'installation. Acu d l'installation-agi a Ɣezlan? Ttma dinna neqqim jamais nuɣal ar da. Jamais! Ih, tɛeṭṭlem. Ah, xir akk ad truḥem si zik. Ṣṣeḥa ya Rebbi, ṣṣeḥa. Wwes i tkeḥḥi tiẓiṭ ičča-tt wuccen. Am asmi d-xedmeɣ l'affaire tuzizit yayes. Ma yella ur txelleṣ ara ssmana-agi, ad awen-kksen aman. Ala ur txelleṣ ara, ad awen-d-rren aman. Amek ur txelleṣ ara, ad awen-d-rren aman? Xaṭer acḥal-agi ulac aman. Dagi akka i tella. Xir fell-akent. Dagi nella. A keččini d anwa? Akka i d-ceggɛen warraw-nni n yemma. Ad asen-d-xeḍbeɣ, nnan-d dagi akk t-id-afeɣ. Akka i k-id-ceggɛen? Akka i aɣ-d-xeḍbeɣ. Ṛebbi neɣ ad tezweǧ. Yugen medden dagi xeṭṭben medden. Aha, maɛlic. Pourvu kan nezweǧ. Tura ceggɛen-iyi-d. Nekk ur ẓriɣ anti bwa, anti bwa. Ha keččini d directeur. Nekk d imigri-nni. Directeur? di la banque. Balak mačči ar dagi i d-tceggeɛ. Isem-is wagi? Nnan-iyi-d Si Lḥemmic. Swaswa, swaswa. Directeur-nni, Si Lḥemmic. Swaswa. Ma d nekk, d imigri-nni. Rayda, d imigri, swaswa. Ihi d acu tennamt? Ay yecbeḥ isem-is, iban wudem-is am wagur. Ad dduɣ di Mercedes, din ɛyiɣ deg utaginu. Ma d lxedma i s-qqaren d directeur. Ma d lxedma i s-qqaren d directeur. Atan yesteqsa-d, inuda-d zzher-nneɣ, inuda-d zzher-nneɣ. Atan ihi ẓriɣ-tent. Qeblent. Mi tekfa lǧanaza-agi, nruḥ ad tent-id-nawi. Wa d nekkini ḥareɣ, arǧu ad d-yaweḍ ccix-agi, arǧu. Ccix ǧǧiɣ dinna yella 10 minutes di lqahwa, keččini ad ak-d-iruḥ ar dagi. Amek ara xedmeɣ ihi, belli ad terǧuɣ. Acu ara terǧuḍ a wlidi, ma twalaḍ nekk ara sen-d-ifken lfatiḥa, ma nekk ara nruḥ ad yemma. Lɛerc, lɛerc, wellah. Arǧu ad nerǧu, ma d-tewwiḍ ara teɣreḍ lfatiḥa. Ass lfatiḥa a wlidi, ma wak ad d-ɣreɣ 60 ḥizeb. Acki mi ṭṭfen akkagi wakken ad nruḥ ar tmeɣra? A wellah ma ẓriɣ, waqil ccix ad traǧu. Ẓriɣ lweqt-agi, normalement dagi ayi. Amer truḥ ssaɛa. Neɣ d aqendur-nni yessared ula deg-k. Amek ara semḥeɣ i wid yemmuten, ula d nekk ḥeṣleɣ ttcabiɣ ɣur-sen. D akridi ččureɣ ar widak yeddren, akken ad sen-semḥeɣ ilaq ay semḥen. Ulac wi k-izemren a Dda Lmulud. Ma blac i tɣilem ad temḥum ddnub. Ulac wi k-izemren a Dda Lmulud. Ma blac i tɣilem ad temḥum ddnub. I kun ẓriɣ akka, si zik neɣ ɣer tinna nniḍen. Anda akka yella udiǧi-agi? Inisi! Nniɣ, kečč ad txedmeḍ le succès. Ah, ṭixer tura, cata. Ncallah qbel am ass-a kul aseggas akkagi. Akka xir telha zlezla, ziɣ yelha ubeddel, nekk qqimeɣ i ddel, akka xir telha zlezla. Joséphine temḍel, ad tt-id-nbeddel, akka xir telha zlezla. Akka xir telha zlezla.